Bueno, saludos a todos, espero se encuentren bien. Sean bienvenidos a un nuevo video sobre cómo sacar los sonidos aquí en el YS20. Para esta oportunidad les traigo los sonidos, bueno, o el sonido que usaba el organista del grupo The Doors, Ray Manzarek, una gran inspiración para mí personalmente, ya que bastantes solos de los que suelo hacer son inspirados en la forma que él tocaba. Y hoy vengo a dedicarle un video especial, ya que siento que el tono que tiene es bastante característico y no cualquier órgano puede imitarlo, y cuento con la gran suerte de que este YS20 sí puede hacerlo, por lo que hoy les vengo a traer humildemente mi intento sobre cómo sacar el registro que él tenía. Ok, empezamos con los vibratos, bajamos el touch vibrato, el vibrato speed, y el vibrato lo bajamos un pelito nada más, porque si le ponemos todo el vibrato va a perder totalmente el sentido del sonido, no va a quedar como están las grabaciones. Entonces, y si se lo quitamos, no se va a escuchar como esa salsa, esa cosa que tiene, esa sustancia, como ese sabor. Entonces hay que ponerle muy, muy poquito. Ok, los bajos, si queremos imitar el Fender Rhodes que él usaba aquí, se lo podemos poner aquí, el manual bass y la perilla de 8 nada más. La 16 no, porque va a sonar muy, muy grave y no queremos eso. Queremos que suene como un Fender Rhodes. Ok, esa sección no se usa, entonces bajamos Balance, que es la que vamos a usar, y el Bright, sí o sí el Bright, porque necesitamos que tenga ese sonido como de Vox Continental o Farfisa, o creo que esta canción se grabó en un Gibson, un órgano Gibson, no recuerdo el modelo, pero bueno, las perillas de aquí, los drawbars, bajamos el de 16, una, dos, y un pelito le dejamos, digamos, este es el máximo, le quitamos uno antes de llegar al máximo. Luego, le bajamos la de 8 al máximo, la de 4, y la de 2 la dejamos igual a como la de 16, o sea, un pelito antes de llegar al máximo. Y todo eso sonaría algo así. Vamos a empezar con Light My Fire, que sería algo como... Bueno, eso sería Light My Fire. No voy a tocarla mucho, le ando cortito de tiempo un poco, pero bueno. Este registro también sirve para Soul Kitchen, que quedaría algo como... Ok, esos registros también me imagino que sirven para una como Break on True, pero esa no me lo sé, no me la sé tan bien. Creo que es como... O sea,
y también creo que servía para Gloria. Y yo creo que eso sería todo. Después de eso ya, por ejemplo, canciones como Riders of the Storm, eso se grabaron en un Fender Rhodes. Aunque en este órgano se podría replicar tal vez el efectillo, nada más con, con la perilla de 8. Podría ser, pero sonaría muy, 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 muy basiquito. Pero bueno, yo creo que eso sería todo por hoy. Espero les haya servido y pura vida.